Well, cé go dogam is divine a merla bhí ormsa ó ruchas agus tá coid mhór daoine a bhfuil an slinne sin orthú in san ceantar go háirithe Grand Morning an ceantar taobh muid an trabháin agus tí an san bhhaile mór héan. Agus nuair a hasise mé héana a gimmert péal réalach, hu mé ag an slintseoir agus fic mé ó Davín na mahas mar sin an rud atá tí an san slintseoir fa hinne Davín agus ó Davín a thug mé orm héan ó hain an ggéalaigh. Ach tá taide deanta ag daine na beirt eile agus sínam sa go bhfuil an ceart acu nach sin an legan éitiúil atá an a charabí ach ó Davín D-U-I-B-H I fada an, seachas ó Davín D-A-I-M-H I fada an. An is ceannas gur ghlach mé héan an legan ó Davín agus gur chur mé an legan sin mar chuid spáistí níl sé géist agam achrú anis. Ach sin an céile tá leis, agus dearthain gur bhain sé le ní bhainean sé le dach mar chuid grúig a héan sa le tá nniuán, ach ó Davín dearthain gur daine ar beidir grúig hu áthú ag an am na rud aigen ach so sin an legan den slunne. Chomáile sin tá an irid sin daine in san cheantar go fáil a bhfuil ó Davín mar slunne áthú i méarla agus beidir gur tháinig seo ón ghéalaigh go raibh orthú leasaine a chur ar ahan teaghlach. So tá teaghlaíon a bhfuil lads orthú, tá teaghlaí eile an a bhfuil Gordons orthú, teaghlaí eile bhfuil Roger orthú, Moors agus go leor agus lads. Ach is Davíns nó muintearí gabhain ar fad atá tú mar ní tú fear a fáist iad do litir a chur sa ceart do mé an tainnim ó Davín ar an litir. So tá nó sin an go bhfuil cinneal leasainnim le gach slunne gach teaghlach an san ceantar.